Kipa um tah, tuni nikho a, tabang chan loupi tah eipeuva, masapen in, eisempa thangvah in lang. Amen. Nilhah khat jong, tua sei jep in, aphat lam mun thum kasei uvin jong committee ho ahin, chule, khothum sunga committee ho jouse jong, mun a phat thum kasei uvin jong Pathen in, committee ho ahin, mipi ho hihen lang, kei hi jong ati Pathen in eima pui jing ahin, tin kakipah in, tuni tah mun, aphat, hung thei a, lunggel ngaito ho, pan thei ta dinga, Pathen in, aphat lam ho, chetna jong, boina hahsatna icha, mun hela, damsel a eipuilut jeh uvin, amasapen Pathen thangvah in kipe u hitin, chule, gasei ding ti chu, ka u ka sat neo jong seitan, iga gel a le keini dinga kilom lou tah dinmun jong ahin, ama, Khankho thudol, aloi ijakai chu seitan. Chulang chu ama sei ngam seng kating, ken themkhat gasei nom chu, ipi hijongle tu chung, hitabang, lunggel ngaito, hin nei a, chate ho, kimai tau hitin, ei dinga pate ho, chule tua dinga pute hitan, chapang chacha hijongle, ikhothum sung uva dinga chendol, alou tendol a sei dinga chu, mi pa dinmun chu kahiu ahitai. Chate ho hitabang nan gel, nan ngaito na chung uhin, chate ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, chule ahin thopi, ahin tohkhompi, khosunga haosa ho. Tuchun committee ti in hung kimin uvin, hitabang lunggel ngaito nan nei nauva, khosung vaihom ho jong ngailut neitah a pan nan lah na chung uva, khosung vaihom ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni hin hitabang chate ho, alou tute ho, ahin gon nau hi, kei kahin, alou mipi jouse hin, kipa cheh diu jong katahsan in. Ahinla amaho hin thil phatah gon jongle, agon a hi kingah ahitai. Ahoisah ding, aphatsah ding, anopsah ding chu koi hi ham tile mipite hi kingah ahitan. Ajem hoi ding mipi ahin, ahin nopsah ding chu, upa nao hao ho ahin, alou gol ho ahin, ahung kichen ding ho ahi tan. Hiche a hi, eiho lunggel, iti bol lang anom thei, iti bol lang, kanu kapa kasopi ho kipah thei, avet nom thei, atha nom dem ti pa joh hi, ha gel a gel diu in jong, chate ho jouse jong, alou loi le gol hen lang, chate ho jouse jong temna kanei nom in. Kichep thu lang chu themcha het gasei nom in, kichep thu pa jong hi, mi jouse hin hat ding kidei in. Hat ding dei a chu, aman goal akhum sangin ga kisuboi hen lang. Ga kisunoh phat le akhum da a le ken kakhum le kei hat thei tina ahin. Nang le kei, alou ama le khat le khat kivet dan le kimusetna hilou. Kichepna pa a chu ga hat ding tina ahin, chu tabang chu aumlou thei, aum ta a jong chu chu angaina ahi ti a gel ding, ham tilou ding. Hiche a chu kichep hoimo tah podoh lou diu ti a chu, koi chom koi pa hilou diu a chu kichep thudol jong gasei u ahin, khodang mun dang khat sele chu thu chu kisei lou mai thei ahin, eiho le eiho cheh hi diu a chu. Agel khel khat, alou gel hoimo khat, i um kha diu la, aum louna dinga chu, amasa a chu, imacha hi jong le chief guest khat hina, alou le khosunga dinga jong, mi